Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, tiqsiq bala tser ngaq nan. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, Baoq jav mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-eu Jarlif ardeuv, Yaqkov sanqbof yawhuiq ngaq, yawzaq tser smr-anr nae tser yaef-anr keuvni mae. Zaqkov sanqbof yawhuiq ngaq, yawzaq tser smr-anr nae tser yaef-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Nawmaf lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq na shaqdui zanq duidui-eu jeq-anr yadaq luf ta lor. Aqyawf guiqlanq shar-eu tsaq mae. Tiq ghaq na laqkhaq caer luf ta lor. Aqyawf Miqyaer-anr jaceuq-awr car-eu tsaq mae. Tiq ghaq na narluf gawrluf ta lor. Aqyawf-euq gharduq guiqlanq bi sharnaeq-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov aqyawf-anr saqloq tsir bilaef-eu gharduq, Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu deuq-anr bi kur-ir-eu tsaq mae. Jan-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu jeq-aq, nar-eu tsawrhaq-anr bi taqler-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr jawrshar bidov lar-awr, aqyawf iqbax mrtaq-euq jav nar, iqbax pyaeqnaeq taef-a. Khoermirnae, nawmaf nar-eu gawr-eu taqler nyani, tiq ghaq tirghaq iqbax jadov-awr, tiq ghaq tirghaq guiqlanq sharcaw naeq-awq. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq nae guiqlanq shar-euq ghaq baoq jav mae. Erliryav-aq, aqdui lof-aer ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. Uqyaer maqbi yaerle-eu gharduq, aqyawf nuima keuv duidui-eu lafkhoer guiqlanq shar ngae, mirkhanq khoerkhanq smr khof tiqpav keuvni mq ghor ghor-euq mae. Aqyawf guiqlanq tiqpov parshar ngae, mq-anr nae uqyaer paryaer le-awr, mirtsaq-anr dzaqlaf ghovcaer lofle-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngaq-euq aqyuif cancer nargawr nar-euq garkawv ngar yagaq ngae, ngaq-euq cawqdeuq-anr guiqlanq sharcaw naeqlaf laer tanqshar-euq ma. Ngaq-euq aryuif cancer nar-eu paertsanr-anr nargawr lavsav-eu deuq nae bipaef-awr bi yaeqdzae-eu laer ghae ngae, yawmuiq-aer paef-awr yaeqdzae nyani uqtaf, chemo maqya janrni gharduq khawf guiqlanq sharcaw-euq ma. Kharshar-euq lof-aer Sanqpaq Miqyaer byanbyan larnaeq laf-euq mae. Ngaq-euq cawqdeuq-anr garkawv heu bisiq ngae, ngaq-euq cawq tiq ghaq aer-eu, Ngar laqkhaq caer duidui nya. Guiqlanq shar-eu ghaq baoq jav ngar-a. Ngaq-euq cawq khoerghaq-anr ngar paraer khofnaeq-eu, Ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heupov-aq, kharshar-eu lof-aer bibyan larnaeq laf-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yaqkov aer-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq nae guiqlanq shar-euq baoq jav mae. Guiqlanq yawkhav khav-aer shar-eu jeq-aq, maqngeur nar, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr guiqlanq bi sharcaw-eu jeq, aqgeu jeq baqdanae guiqlanq shar-eu jeq-anr Miqyaer bibyan lar ta. Garkawv heukawv-anr tafler-awr nae zanqler-eu yawmyaq pov jav mir-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar-eu ghaq baoq jav mae. Aerkhawf, zaftaq-eu jeq lof-aer dur-eu mae. Jan-eu jeq ya'anr mae. Nuima keuv-awr nuima khaqduq ni guiqlanq yashar mae. Zifdan ni yaghae mae. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr ya hageuf mae laer aqdui-anr maeqnaeq taq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq zaqsiq nuiganr lafkhoer, Miqyaer aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeqlaf-euq mae. Khoer-aq, muiqdui dui-eu jeq mae. Miqyaer-aq, aqdui-euq nuima-anr geufmawf-eu mae. Aqdui nae guiqlanq shar-euq gar aqjox-aer aerkhof naeqlaf-eu khawf, tiqjeq maqngeur-ar. Miqyaer-aq, yawmuiq mae. Orler Halersbi nae ngaeq-eu dawq-anr zaler-eu tiqdawq heulof-aer jav mae. Guiqlanq shar-eu jeq hawr-eu shaq-eu zanq-eu jeq-aq, maqyur ghawq nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq maqngeur nar, guiqlanq maqsar nya-a. Nawq-euq shaq-eu zanq-eu jeq-aq, nawq-euq muiqdui dui-eu guiqlanq shardawq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui ciqcurni shaqnya zanqnya-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq shar-eu garkawv-anr tafler-awr, ngaq-anr ghawqmya jeq maeqnaeq tsovnaeq laf-eu mae. Noeqtsov-awr shar-eu maqaer, khaqduq ni shar-eu maqaer, dawqtawv anaeq-awr shar-eu maqaer, jan-eu ghaqkhav-eu lafkhoer shar-eu maqaer, yawqnan navluf shar-eu maqaer, heudeuq dawqtawvluf ngar yadzaw-euq ma. Iqnan ngaq-euq shaqzanq dawqtawv hawr-eu nawq-euq baoq garkawv ngar siqduq-eu ma. Ngaq-euq nuima nawq-anr anaeq laf-euq ma. Aqmeq. Guiqlanq shar-eu jeq-aq, Aqda-euq naqbawr-anr bi gaqler-eu zaq yawnyir ngoer-eu tersar lof-aer dur-eu mae. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer canr-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof-aer nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawq-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq-aq, nav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawr nar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawqdui gharli maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawqdzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer canr-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu, paeqzaq deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawrnar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Maeqhu paw taevler-eu ma.